Чӑваш Енре машиностроени производствин индексӗ пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗпе танлаштарсан 66 процента ҫеҫ ҫитейнӗ. Ку чи малтанах 2013 ҫулта трактор завочӗ концерн сахалрах продукци кӑларнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ӑнӑҫмалла пек производствӑна ҫӗнӗ шая кӑлармалли меслетсемпе паян промтракторта журналистсене паллаштарчӗҫ. Красноярскри комбайн кӑларакан завода Шупашкара куҫарасси пирки калаҫу тахҫантанпах пырать. Тинех пур вырӑнтан тапранчӗ. Трактор заводӗнче Красноярск хулинчен килнӗ специалистсем комбайн хатӗрӗсене пуҫтармалли вӑрттӑнлӑхсене Чӑваш Енри ӗҫтешӗсене паллаштараҫҫӗ. 70 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ тапхӑрта завода Харьковран Ҫӗпӗре куҫарнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх техникипе ытларах Раҫҫейӗн тӗп пайӗнче вырнаҫнӑ регионсенче усӑ курнӑран ӑна пирӗн пата куҫарнине лайӑх темелле. Транспорт тӑкакӗсем чакнине кура хаксем те миллион ҫурӑ, 2 миллион тенкӗ таран йӳнелӗҫ. Пахалӑхӗпе вӗсем ҫаплах ҫӳллӗ шайра пулӗҫ. Комбайнсем хальхи саманапа пӗр тан аталанаҫҫӗ. Руль умӗнче ларакан хӑйне унта килти пекех туйма пултарӗ. Комбайнсем ҫӗнӗ Агромаш ятпа тухма пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех метанпа ӗҫлекен ял хуҫалӑх тракторӗсемпе паллашма май пулчӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка сиен кӳмеҫҫӗ. Вӗсен ҫаврӑнӑҫулӑхне трактор шоура сӑнама пултартӑмӑр. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.